Yang saya hormati, saya muliakan keluarga besar Pappenre Botting dari Lancirang, Desa Sumpang Mango. Yang saya hormati, saya muliakan keluarga besar mempelai wanita di Kecamatan Baranti, Tangkoli. Yang saya hormati sahabat saya, lenanange pengajie, sahabat saya Ustaz Rais. Yang saya hormati, saya muliakan ibu majelis taklim yang tadi menjadi protokol. Ibu-ibu, bapak-bapak, yang besar tidak disebut gelar, yang kecil tidak disebut nama, yang mudah-mudahan pada engka manengngi namasei Puang Allah Ta'ala. Amin. Bapak Ibu Saudara yang hadir, moro siddi mi urampeangngi bottingnge. Muhammad Rizky, sekarang itu posisi kita adalah suami. Nang mana takawi di? Malam pertama matu. Insyaallah. Ya. Suami. Maksudnya tu suami itu, Ndi, kepanjangannya itu suami, surga abadi milik istri. Surga abadi milik istri. Iya tosi ko istri, Rasda, iya tosi ko istri, istana tempat istirahat untuk suami. Jadi idi bainewe, idi botting makkunraie, ko engka lakkai iya tudang-tudang, engka lakkaitta tudang-tudang sideppeta, aja taterima noko, aja taterima nenna, aja taterima ngomel, banyak senyum. Aja terima temusu, harus banyak senyum. Karena wanita itu adalah litaskunu ilaiha, menjadi penyejuk hati untuk suaminya. Tetapi idi lakkaie, idi aronewe, tissati aleta, aja takkibu aga-aga, aja tapigau aga-aga, iyena weddingngi mannoko benewe. Iya ko wenni-wenni ka tello makkanda tate seppulo bita lisu ka mannenna benewe. Harus saling mengerti. Tapi wita mura senyum, wita botting makkunraie. Bapak Ibu Saudara hadir selanjutnya. Tudang-tudang aro denre lettuku takko tuju mata maniha botting makkunraie. Tuju mata bua de tau tangngai. Tuju mata mi dia de tangngai. Macam ame lakke de tangngai. Lalang atikku, boy. Upa pagaha botting aroni lolongengi botting makkunrai mi. Upa pagaha Muhammad Rizky lolongengi Rasda. Maka mana cantik ladde wita. Boy, wasengi kumi bawang India siba Korea mega tau cantik. Ternyata bale ko Tangkoli Baranti mega mato. Kallolo garetta pole Lancirang silolongeng anak dara cantik pole Tangkoli. Pada muita pasanganna Keng sibawa Mauli. Woi, napa lah ibu-ibu e? Penonton tapi ustaz e, de silolong aku tenang. Bapak Ibu Saudara yang hadir. Rasdendi, pakessing lalo bateta made lakketta, magai, nasaba ko wita-wita garetta na botting arone, pakessingi bateta made lakketta, nasaba ko wita-wita garetta na botting arone, lao rasa wettunna kallolo, de'na dua tellu mena dara pura nabote. Iya toi makkeda, makanya appa di mujagai, jagai appae, moro siddi, jaga kepalanya suamimu supaya tetap tenang. Kedua, jaga hatinya suamimu supaya tetap senang. Ketiga, jaga perutnya suamimu supaya tetap kenyang. Dan yang keempat, jaga di bawah perutnya suamimu supaya tetap tegang. Berkah itu ndi, nasaba terruki lakkaie. Magi, Pak, nasaba imetto tu, Pak, bainewe, parellu metto sayang ladde bainewe. Iya, Pak, bainewe makkunraie, Pak, parellu metto sayang ladde. Magi na parellu sayang ladde bainewe, Pak? Kelebihanna bainewe luar biasa. Biasa ya wita bainewe, Pak, mattangang kasi mannasu. Mattangangi mannasu, Pak, masessa tui. Mattangangi masessa, masserri tui. Mattangangi masserri engka to anana najagai. Mattangangi najagai anana sempat to ma-Facebook atau ma-TikTok. Tapi tuju maneng jama-jamangnge, Pak, de gaga salah. Luar biasa nih sange baine. Tapi kapang ka lakkai, mattangangi mappessa HP. Tapodangi makkeda bapakna, jagai jolo anakmu cinampe. Ayo, kutanya HP salah pesse. Anak-anak tappa solo koi nakkerra. Luar biasanya seorang istri, Pak. Makanya sayangilah istrimu. Sayangilah de benemu, Ndi. Selanjutnya, nonnoi cantikna benewe. Nonnoi cantikna Rasda. Yako engka baine de nahargai keluargana lakkenna. Nonno tiga rattana botting aronewe, Muhammad Rizky. Yako engka lakkai de nahargai keluargana benewe. Ampe makkeda panrita sijinna ndi lakketta sijitta to. Sijinna baineta sijitta to. Tangga maneng keluarga. Nasaba iya tu ndi te ko purani botting. Appani tomatoatta, matuatta iya to, tomatoatta iya memanna. Makanya upayakan perlakukan sama. Apa maderri engka botting arone, iya ko tomatoanna engka pole, nalliang pelo kaminang masulie. Tapi ko matuanna engka pole, paling ico nalliang 3.000 sibukku. Makkoro, Pak, maderri engka, maderri to engka baine, iya ko ma'na engka pole, maka kanja batena madai. Emma, okko kitu kadera makanja e tudang, Ma e. Okko kitu, Ma, mabbenni matu kamara kanja e, Ma e. Emma, mellengi ga iti unu supalakkorangi, Ma. Wa beppangi ga, Ma. Wih, kanja paga ko ma'na engka pole. Tapi ko matuanna engka pole, nappa iyaro motona nangkalinga, massola pappani tappana. Ih, engka siro tomatoammu pole, Lancirang, bawa werre ta 20 liter, yalengngi dita 2 juta lisu, aja ndi. Usahakangngi pappada-padai. Sijinna lakkemu ndi sijimmu to, sijinna benemu ndi sijimmu to. Bapak Ibu saudara hadir. Kata guru saya, saya tadi Bandi mewakili Majelis Ulama Sidrap lima orang ke Surabaya. Kata guru saya, pesanna gurukku Muhammad Rizky makkeda, aja lalo makkerawa, aja lalo jolo makkerawa ko malam pertamai sebelum. Iyapa nawedding ko makkerawa ndi ko malam pertamai sebelum patemmai jolo lima juz. Gile moga ro parra, Ustaz. Iye, makkeda gurutta aja jolo makkerawa ko de mupatemma lima juz. Nappa mubaca la ilaha illallah akka 100. Nappa mubaca salawa akka 100. Engka sibakku, masih ni. Engka sibakku, bu, wettunna depa nabotting lebbi 10 doang napala. Lebbi 10 doang napala. Tapi naseng Pak Ustaz, wettukku botting baru malam pertama, aja naseng makkeda Pak Ustaz 10 doang, namo bismillah cedde to lupa bacai. Onro sekana. Tapi ko de mulle mana baca ro diwasengnge, namo iya mi bawa tabaca napaggurang Nabitta, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitani ma razaqtana. Magai, iya ko lakkai mammaling-maling, indo de namainga ko malam pertamai, lakkai mammaling-maling, indo de namainga, yakki taurangi matu anakna mancaji amporong. Upakkoli upana, iya ko lakkai mammaling-maling, indo de namainga ko malam pertamai, yakki taurangi matu anakna mancaji amporong. Makanya minimal baca doa bismillah atau Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitani ma razaqtana. Upasengngi makkunrai makkeda, aja lalo jolo malengngi lakkemu, narekko sebelum tanya dia, makkeda pura muki ga mille doang atau de. Iya ko purani mille doang, silahkan mendarat. Bapak Ibu saudara hadir selanjutnya. Sewaktu-waktu dia, paressa-ressa HP na lakkemu. Magai, maderri tu engka lakkai, anti asenna sissenna, noki ko HP na anto. Maderri tu, maderri. Maderri tu engka makkunrai, inda asenna sissenna, noki ko HP na kurir. Maderri aga tu namelo WC bato HP. Ai, paressa-ressa lalo ni HP na ndi. Aja mau muteri paressai. Bapak Ibu saudara hadir, arone, botting arone, keuangan dalam keluarga ndi, bainemi tu makkatennia. Poletta idi alengngi benemu na alena matroi. Aja mau maleng manengi, tarungi sesa, apa maderri to tu seddi ko loki mammotoro, loki mangoto, na 10 mi sebbu baddi perikanto kan makalellengngi, na bettuang mani habang dan sebagainya. De, aja mo perikanto mita cedde untuk persiapan ketika kita jalan. Nah. Tapi na idi bainewe, ko nalengngi lakkai idi, pakanjaki atorona. Apa maderri to engka baine, yalengngi di nalena matroi maneng ko mana melli wajaju appa lamari. Wi, penno wajaju appa lamari. Iya kesi lakkai nala appa bawang nalengngi. Onro toni pa engka lakkai, maderri iya mato jasana napake kawing, iya mato jasana napake pakawing anakna. Onro ittana. Nah, tapi perlu kita saling mengerti. Bapak Ibu saudara hadir, selanjutnya. Nasaba pada maloloki mita. Meka pa podangngi, meka pagguruki pabbura malolo pulana. Nasaba pada maloloki mita. Engka tu dua dia, dua ipigau, dua amalan ko meki tarima lolo pulana. Nomoro siddi, iya lalo ko makkarawa bungaki. Makkarawa bungaki Muhammad Rizky, iyaro takkarawa bunga e doccilinna jo beneta. Magai, namo maga toana tau indi, de napinrai tu doccilinna. Namo maga toana tau indi, de napinrai tu doccilinna. Makanya ko makkarawa bungaki, doccilinna jo beneta takarawa. Nasaba insya Allah barakka itu tarima lolo pulana itu natangnga tau. Nomoro dua ndi, pabbura malolo pulana. Iya ko puraki berhubungan pertama, miki lanjut hubungan kedua, nasengnge ogie maddobolo, aja jolo. Sebelum alaki wae sikaca, okkoro wae sikaca, tabacangngi inna a'tainakal kautsar akka tellu, atu capana. Nappa tabaca salawa akka pitu, nappa tinu sipaddua beneta. Karena Nabi itu sering minum berdua dengan istrinya satu gelas. Barakka ero ndi, insya Allah, turi malolo pulana itu natangnga tauwe. Macoconi umurue, tapi memang selalu wajata bersinar natangnga orang malolo pulana, magi mabbarakka itu baca-baca. Tapi ini, Bu, berlaku untuk pengantin yang masih muda-muda. Untuk pengantin yang sudah 65 tahun ke atas, ya, aja terpakai ini. Dia itu teman dulu pulana, apa teman tua pulana. Nah, Bapak Ibu saudara hadir, selanjutnya. Biasa, Pak, mega botting paru, iya ko baru mopi. Iya ko baru mopi, Pak, botting paru biasa ko baru mopi. Mettu benena aga naseng, makkeda kentuki sayang. Tapi ko mettani, mettu benena aga naseng, madatu si kalau kabbong. Aja, makanja tu di narekko tari romantis si. Maderri, Pak, engka botting paru jokka siba benena, aga napo hati-hati ki sayang, tappa solla ammaki. Tapi ko matoani, metta-mettani, tappa solla benena, aga napodangngi benena, makkeda kenro je bitar matammu na buda. Aja andi. Makanja tu narekko turi romantis si. Tapi engka tu carana dia, kutarimiki paru botting paru e. Sisamuki jadi. Sisamuki. Ya kutarimiki paru botting paru indi, pacoddo-coddo i benemu ko tangassoi. Arue palecei, iya matu koni itu marri tu batena makkada. Iya ko de mutappa coba-coba mui. Tangasso pacoddo i, arue paleceni, iya matu koni kubura issa, marri-marri tu batena makkada. Ko de mutappa coba-coba mui. Tapi aja na jolo tapake ko de tasisseng. Nasaba magi mitau kisah dikocoddo terui. Tapi kasih sama kita. Bapak Ibu saudara hadir. Selanjutnya. Engka tu baca-baca dia ibaca supaya ku iye tapake dia, insya Allah tidak akan ada yang bisa memisahkan kita kecuali kematian. Agar sebenarnya baca-baca, Pak, de ni Pak gurangi ko tolle talo makan di guru. Bapi sokko namanya sebenarnya. Iya, lopi tudangi ko panrite, Pak. Sebenarnya ini rahasia para ulama. Agar ro, sewaktu-waktu pasitumpu indo limatta siba indo limanna beneta. Nappa tabaca idi aronewe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nappa tasuro beneta, bene cantik ta patterui, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Iya tu kalimat ini, de tu nakana serang, turi sibawa itu. Barakka itu ndi, ko iya tu ta amalkan, insya Allah de gaga mulle passerang selain amateang. Upakkoli pe mata pasitumpu indo limatta siba indo limanna bene cantik ta, nappa tabaca aronewe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nappa napatterui beneta, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Barakka itu di, insya Allah tidak akan ada yang memisahkan kita kecuali kematian. Langgeng selalu hubungan ta sampai nenek-nenek, sampai kakek-kakek dan seterusnya. Bapak Ibu saudara hadir, terakhir. Sebab cawe loro. Besok-besok di, besok-besok dikaruniai ki anak. Besok-besok insya Allah dikaruniai ki anak. Mudah-mudahan nanti ko makkunrai pada lona denre macca mabbicara protokolle, ya ko arone macca mengaji matu pada nangis tasse. Nah, macantik pada botting makkunrai, magerta pada botting. Kata guru saya, kata guru saya, "Ekka siaga ni naseng mimmana biniku, ekka siaga toni mimmana anakku perlu pallakkai, de nengka nesesar cicammo, de to nengka keguguran." Aga rahasiana, Ndi? Rahasianya begini. 1 sampai 4 bulan tampu'na beneta, bacangi ya Hayyu ya Qayyum. Sapuri wattanna dia. Sapuru tampu'na beneta. Sapur dengan lembut, baru bacakan ya Hayyu ya Qayyum, supaya janin kuat, tidak keguguran. Janin kuat. Macam itu dia, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. 4 sampai 9 bulan, bacakan ki ya Musawwir. Ya Musawwir, 4 sampai 9 bulan, bacakan ki ya Musawwir supaya janin kuat, supaya janin selamat, lahir secara sempurna, tidak lahir secara prematur. Biasanya tuh di, biasa anak masui kacai, biasa anak lahir 7 bulan tidak sempurna, insya Allah ku iya bacangi di ya Musawwir lahir secara sempurna. Taccuruti syukuran 7 bulanan. Biasanya gimana rujak atau beppa tapuji. Selanjutnya, ya ku aserani uleng di, bacanni doanna Nabi Yunus supaya malomoi masuk. Aga doanna Nabi Yunus, Bu? Tapala maneng to? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Insya Allah itu di mudah. Nabaca ti lakkai, nabaca ti benewe. Insya Allah itu mudah keluar. Tapi ada yang lebih mujarab, lebih mujarab. Tabe, niga matu metto lirengi beneta. Hani bani sweetie. Woi, romantis begitu. Iya matu ko narapi ni ulenna ni tampu'na beneta, ai alaki di 10 juta. Ya, insya Allah mudah, Bu. Masih mudah lewat tuh. Alaki di 10 juta. Tapaddeppe ko sideppena bene cantikta. Tapodangi beneta makkeda, "Sayangku, cintaku, engka di 10 juta. Iya ko isesarki, nalani dottoro'e. Tapi ko dene sesarki, ojang itu die, aga di memang lengi." Sayangku, cintaku, engka di 10 juta e. De sesarki nala di dottoro e. Tapi ko dene sesarki ojangi tu die. Agi-agi memang langi. Barakka ero, insyaallah, botting makkunrai rasda turi nagalakang itu alena. Makanya, aja mui sesarka magala mo kaje kedo. Insyaallah barakka ladde tu. Tapi ada yang lebih mujarab. Lebih mujarab pi. Tapi Bu, taneki. Niga ro paling maperru ko anak, Ibu? Lakkai ga yarega indo e? Indo e, Bu. Niga paling maperru ko anak, Bu? Arone atau makkunrai? Bapak atau mana? Mana? Niga paling maperru, Pak? Bapak atau indo e? Bapak e gare nasa ko, bapak e? Arone di? Ya. Iya paling maperru, Ibu, ko anak e, lakkai e, magai. Onro perruna, Bu, nappai okko tanna anakna turi cele-cele memang ni. Iya tonaro napake tau riolota, pabberlomo. Iya ripake pabberlomo, Pak, di. Nasaba idi patama, idi to passu. Lomo sicelleng makko e. Aja, aguruki ko tomatoatta. Insyaallah, itu pabberlomo di mujarab ladde. Nasaba idi patama, idi to passu. Barakka itu insyaallah, malomo massu. Terakhir sekali. Aga minum apa pujitta? Minum apa pujitta? Teh, susu, kopi? Teh. Makanya tu kan kesusunan dia. Susu cap bendera, aja muga salah paham. Susu cap bendera, tatiburang ni teh lakketta dia. Tagaru-garu, tabacani ayat ni Puang. Kuya tabaca ni, namo niga godai. Namo anak SMP, anak SMA, anak perawat, polwan. Siapapun yang godai tidak akan tertarik. Idi tomi haba turi napoji. De metto ga napoji tau laingnge. Kuya tabacani. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala ain. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala ain. Taha ayat 39. Taha ayat 39. Barakka itu di, insyaallah, namo niga godai lakketta tidak akan pernah tertarik. Idi bawa turi napoji. Tapi sebenarnya, Pak, engka tu dibaca supaya de nakanre baca-bacana makkunrai. Engka ibaca di arone supaya de nakanre baca-bacana beniwe. Tapi dewa Pak Gurang nasaba engka ribu pesulangeng mate munri. Demikian saya sempat sampaikan hari ini. Mari kita bersama-sama berdoa untuk kedua mempelai untuk lebih berkahnya acara kita.